Toma un pétalo y observa desde dónde se aplica la silicona. Necesitamos cinta satinada morada, cinta satinada verde, tijeras, pistola para aplicar silicona, encendedor. Toma una pieza. Dobla la punta de uno de sus lados hacia el centro y hasta llegar al borde. Aplica silicona. Y doblas la otra punta del mismo lado. Dobla la punta del otro lado de la cinta hacia el centro y hasta llegar al borde. Aplica silicona. Y doblas la otra punta del mismo lado. Así haremos un total de 12 pétalos. Los separamos en dos grupos. Toma un pétalo y observa desde dónde se aplica la silicona. Coloca el siguiente pétalo sobre el primero. Y así continúas hasta terminar con el grupo de 5 pétalos. Cierras en círculo. Y ahora haremos lo mismo con el grupo de los 7 pétalos. En los primeros 4 pétalos echamos silicona. Con la ayuda de una pinza comenzamos a enrollar apretando un poco. Con los últimos pétalos, aplicar silicona y enrollar sin apretar. Toma el grupo de 5 pétalos. Aplica silicona. Y colocarlo alrededor de los otros pétalos. Haremos los sépalos. Son 5 piezas. Toma una pieza y con la parte satinada hacia arriba. Dóblalo en dos formando una V. La parte derecha pásalo hacia atrás y verás la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. Por este lado haz un pliegue doble en la derecha. Un pliegue doble en la izquierda. Y todo dóblalo hacia atrás.
Te lo demuestro mejor con este papel. Por la derecha, haz un doblez doble. Por la izquierda, haz un doblez doble. Y dobla todo hacia atrás. Continuamos con el sépalo. Con la ayuda de la pinza, pasa el fuego del encendedor para que selle. Así queda por delante y así queda por detrás. Lo unimos de lado a lado. Así queda por delante y por detrás. Aplicamos silicona en la parte posterior de la flor. Y colocas los sépalos por su lado opaco. Finalmente le agregamos una perlita en el centro de los sépalos. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!